Dèní rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 8 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdòng taq kèní íe. Wenila taq vsvng luksuk vtvng kèní kø̀m ráì nø v́mlv́m pà gø màv́lāò rvt ang coqcv́nrì go vtna dangí angmaq svng yadø a lòe. Vsvng luksuk yarì svng ngàí mvrìngòe. Angmaq nø akvt ngà nvng tiqdø vshø̀m ni vl daqshà nø v́mlv́m pà gø màv́lā bøà. Angmaq màv́mshaq ngàí lā shvlòngònøng nø tvrà rv̄mø angmaq svrí bv̀ngv̄me. Kadø íe wani vrúm kèní di ráì we gø tiqmaq v̄le a lòe. Ang coqcv́nrìí ang svng vtà ngò nø yadø rvgaq mvgùng tiqyv́ngø vsvng yadv́ngte vgà dø zìdùng nø kayv́ng kèní lvlú nìni nì a lòe. Angí angmaq svng íni nàmà yv́ng zìdòng kadv́ng chv̀ng vl ma wa røtnòe. Angmaqí shvngøt chv̀ng v̄le a lòe. Wekvt vsvng luksukrì nø vbà tø̀mø rúnglv́m angí dvka mòe. Wekvt zìdòng we shvngøt chv̀ng lá ngò nø oqà wà dangí angí vmøtnò nø angmaq svng zílv́m ang coqcv́nrì svng tvlèò nø angmaqí vsvng luksukrì kaq tù nòe. Ngàshi svmaqcè gø angmaq v́lāò we angí shvmá nò dangí werì gø angmaq svng túnālv́m dvka mòe. Wekvt angmaqí á mò nø vgàa mì vchéò rì nø angmaqí shvngøt jv̀ng rvkò lòe. Angmaq v́m bǿì rì nø 4000 dv́ngte íe. Wedv́ngí angmaq svng angí shvlòe. Ang nø welangí ang coqcv́nrì nvng tiqdø kùngshí tiqgùm svng zv́ngshìá mì nø Damanuta rvgaq svng dìá mì. Mvdv̀m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.